Makanya ada ungkapan dari para ulama bahwa tidurnya orang alim itu lebih baik daripada ibadahnya orang jahil. Tidurnya orang alim itu lebih baik daripada beribadahnya orang jahil. Nah, kenapa sebabnya? Karena orang alim ini kalau nya guring, guringnya atas zikrullah. Niat guringnya orang alim tahu kaya apa supaya guring ini menjadi nilai yang ibadah. Nah, handak guring, baudu. Nah, sedangkan orang jahil ini mereka beribadah, tapi yang beribadah tuh hanya jasmani mereka. Hanya jasmani. Hati mereka kada ikut berjamaah, kada ikut beribadah. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yaqbalullah min abdin amala hatta yashhada qalbuhu ma'a badanihi." Tidak menerima Allah dari seorang hamba amalan ibadah sehingga menyaksikan hatinya beserta badannya. Nah. Jadi Allah kada menerima amalan kita ini yang mana hati kada ikut beramal. Hanya badan yang beramal. Allah kada menerima itu. Hatta yashhada qalbuhu ma'a badanihi, sehingga hatinya menyaksikan beserta badannya. Jadi kalau kita misal membaca Yasin, Yasin, nah, mata kita ke Yasin, mulut kita Yasin, hati kita pun Yasin. Nah, ini ngarannya hati menyaksikan beserta badan. Nah, itu yang bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kam min qaimin hazzuhu min salatihi ta'abu wan nasab, arada bihil ghafil." Berapa banyak orang yang berdiri sembahyang, tetapi, ujar Nabi, bagiannya dari sembahyang itu cuma lapah dan susah payah. Berdiri semalaman sembahyang, tapi kada dapat apa-apa, hanya dapat lapah, uyuh. Nah, Nabi menghendaki dengan ini adalah orang yang ghafil, orang yang lalai, orang yang lupa. Makanya ada ungkapan dari para ulama bahwa tidurnya orang alim itu lebih baik daripada ibadahnya orang jahil. Tidurnya orang alim itu lebih baik daripada beribadahnya orang jahil. Nah, kenapa sebabnya? Karena orang alim ini kalau nya guring, guringnya atas zikrullah. Niat guringnya orang alim tahu kaya apa supaya guring ini menjadi nilai yang ibadah. Nah, handak guring, baudu. Nah, sedangkan orang jahil ini mereka beribadah, tapi yang beribadah tuh hanya jasmani mereka. Hanya jasmani. Hati mereka kada ikut berjamaah, kada ikut beribadah. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Laisa lil abdi min salatihi illa ma aqala minha." Ujar Nabi kita, tidak ada bagi seorang hamba dari sembahyangnya itu balasan kecuali yang dia sadar daripada sembahyang itu. Berapa persen sembahyang kita yang kita sadar, berapa persen yang dalam sembahyang itu kita khusyuk, itulah yang diberi nilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi sembahyangnya itu hanya sekedar untuk menunaikan tanggung jawabnya. Hanya sekedar untuk melepaskan kewajibannya. Sedangkan pahala, sedangkan hadiah dari Allah kada mereka dapatkan. Jadi jangan baanggapan mun kaya itu jaka paraya sembahyang sama sakali. Nah, itu anggapan nang salah. Itu bangat lagi nitu. Mun pacang kada khusyuk jua sembahyangnya, paraya sembahyang ha, bapahala kada. Nah, ini berat lagi. Sembahyang itu adalah menunaikan kewajiban kita. Dengan adanya sembahyang itu, kita sudah terlepas dari siksa. Perkara bapahala kada bapahala itu perkara lain, tergantung bagaimana kita melaksanakan sembahyang itu. Nah, sama halnya ujar seorang raja, ujar raja, tiap-tiap rakyat isuk musti datang ke istana membawa wadai. Bila kada membawa wadai datang ke istana, dihukum. Maka rakyat ini berbundung-bundunglah isuk hari membawa wadai. Tugasnya membawa wadai. Nang nyamankah wadainya, nang kadakah, nang maniskah, nang pahitkah, nang masamkah. Pokoknya bila datang ke istana membawa wadai, kada dihukum. Perkara raja ini memberi hadiah, memberi ucapan terima kasih, tentu kepada wadai nang nyaman. Nah, dirasai raja wadainya, oh, pahit. Rasai ini kamasinan, rasai ini kada nyaman. Itu kada diberi raja apa-apa. Cuma dia selamat kada dihukum karena sudah maatar wadai ke istana. Perkara dapat hadiah, raja kada memberi hadiah. Nah, demikianlah sembahyang kita, persembahan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan sembahyang itu, kita kada akan dihukum. Tetapi, apakah sembahyang itu mendapatkan faidah, mendapatkan hadiah dari Allah? Tergantung sembahyangnya. Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share.